reprezentante povu iha Parlamentu Nasionál, sujere atu ekipa estranjeiru mak halo selesaun ba rekrutamentu kadetes foun PNTL. Rekomendasaun ne'e hato'o husi deputada bankada KHUNTO, Olinda Guterres, liuhusi plenária Parlamentu Nasionál, tersa-feira ne'e. Nia rekomenda governu tenke hili ekipa selesaun ne'ebé kompostu husi ema estranjeiru, nomeadamente husi programa Polísia Federál Austrália nian, ne'ebé daudaun ne'e iha Timor-Leste. Tanba ekipa estranjeiru sei la koñese veteranus ka polísia nia oan, ne'ebé ho maneira ida-ne'e, ema hotu bele aplika ba rekrutamentu. Aleinde ne'e, ekipa selesaun ne'ebé hala'o husi ema estranjeiru sei garante balansu, transparente no justu, no sei la iha favoritizmu ka nepotizmu. Peço ao governo que utilize uma equipa de seleção composta por estrangeiros, nomeadamente do programa da Polícia Federal Austrália, aqui em Timor. Neste momento, ainda aqui em Timor. A equipa de estrangeiros não poderá saber quem é filho ou filha de veterano. Desta forma, qualquer pessoa poderá candidatar-se ao recrutamento. O processo de seleção realizado pela equipa de estrangeiros será mais equilibrado e justo, não haverá favoritismo e nem nepotismo. Por fim, devemos tentar executar este processo de seleção de forma justa e transparente, a fim de não manchar o nome do nono governo constitucional. Senhora Presidente, neste momento vou kou Tetun, um pouco kou Tetun. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.